Mulai perminggota marede mahita cian buku ede nomor 724 ayat sada 2 dohot ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai, na mangaroro hita sian gom-goman ni haholomon, jalana pasauton hita tu bagasan harajaon ni anakna haholongan ni rohanai. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona stohatu dosan amanami na di Banua Gijang. Ipapotohon hodo tuaka parohana sian purbai marhite-hite bintang naung tubuh anakmu nasasadai. Sodangi marohanami asa hutadahami hapor syaon nasitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamulyaon sokot marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marete mahita musai sian buku ede nomor 70 ayat sada dohot ayat 2. Oh
patik ni debata di mingguan ima patik parjolo. Patik parjolo. Ahudo Jahova debatam nina debatata. Dan jadi marakub ahu bahenomu debatam. Dia dolapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jalahum molong jalahum posmida debata asamida nasana adong. Ima saatna atong rap mangidogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogo imahami mangulahon nahubar tu patikni. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 67 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti ma dosata nagodangi martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nama di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Upar hatutu jalahu topoti hami dodosa dohot pangalosyon nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna, alani panghohop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Tapi kimahata baga-baga taringot tuha sesan ni dosa. Mutsat pe akadolok jalahumutal akarobean alayang go parasi ni rohaku naso tupa musat cianho jalapadan nani hadameoku naso tupa humordit ina Jehova siasiho hasangapon ma di debata nagi diginjang. Marete mahita sian bukwete nomor 68 ayat 1 dohot ayat 2.
Labege mahata ni debata turpuk ni ari mingguan. Epistel di bagasan ari mingguon, di mana tersurat di Yohanes Sada ayat 20 sia 1:42, marsikat soring mahita majahasa. Yohanes Sada ayat 20 sia 1:42. Torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dokma. Ondo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Bana doma hudok di sian uliku ro sadahalak naung jumolo ado asa. Ai perjuluhian do ibana. Au pe dang hutanda ibana. Alai asa tadap ibana di halak Israel. Umbahen naro au mandidihon aek. Rumi hata hadokon sahanet ma inama widadoto di tuat siagot tebarabasi sian banua bicami jalamian di ibana. Au pe dak hutanda ibana. Jolo. Alai ibana na marsuru au mandidihon aek. Ido mandok tuau, ya tu si di daho tua tondi i, ya lamian di ibana, bana do si didihon tondi parbadia. Asanung ngahwida jalahu kai jongjong ibana do anak di debata. Marsukut nai jongjong muse si Yohanes di si, doho tisianna dua halak. Jadi dinadi idanai Yesus mamulus nin nama odo biru-biru ni debata. Jadi di bege sisianna na dua ima, atana gabe di huton ma Yesus. Dungi humusor ma Yesus di ida mana sida namangi huton ibana. Jadi nin nama mandok na sida ahado naniluan muna. Ibana. Rabi namandok guru di dia do sorang. Jadi di dokma manduk nasida, Roma hamu asa di ida hamu, dungi Roma nasida di ida ma parmianana, laos rapma nasida dohot ibana sadari nai, tar di pukul 4 Mei. Si Andreas dengan saama ni si Simon Petrus, dona sada siana duai. Na umbege hata ni si Yohanes, dohot mangihuton ibana. Dungi pajupang ma ibana jumulo dohot si Simon dongan na saama. Jadi di dokma manduk ibana nunga jupang hami mesiasi. Yesus alai dibereng Yesus ma imana huhut ma didok si Simon. Anak ni si Jonas doho, si Kepas maho waron. Mana ratu mamak Petrus. Tongonima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata di debata. Jalan na upeopsa. Amin. Maredema hitajan buku eda nomor 510 ayat sada dohot ayat 2. Masih ada di Yesus.
Tatidakon maha porsyautai, songon nahitana tindakon idongata saha porsyaon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsya di dewe bata jahuba, ido amana suha, atu mo palangin dohotno. Au porsya di Yesus Kristus, anak debata jahuba nasasadai, dimana tu memohon si Maria, naga begabean sianton di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natu mau na berne di pangumuman silas, nama terpajal do ibana, atua tuban watoru, mula mangong di batorku, amanai tusuko, ang hudu tusiamun di bata jahu, amanai pargogo naso tudasani, imainana, imamu, amuhumi hala na mangudu dohot namati, kau porsia di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pandang Kristen akan nabadia, dohot hasdani dosa. Dohot atai namando, mulak mangurus sukut daging halak nama, dohot namuan nasara sudah. Amin. Tapi kema tikting sadarion. Parhalado hake Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot napatu pahon permingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lau suhut ma pasaton nami sian perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun hari atu tubuh. Dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pas-pas tuata mahita dalhudna. Na perjulu. Guar ni mingguta ima minggu pedua hondung Epipanias. Minggu on 15 Januari 2020 masuk mahita tu minggu pedua hondung Epipanias. Epipanias lapatanna apa patar. Penampakan Allah. Allah menjadi manusia. Topik ni minggu ta ima Yesus Kristus panodang tu saluhut bangsa. Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa. Napa duahon ruas netaba mamuka sadarion minggu 15 Januari 2020 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong keluarga Cornelius Pardere inang primei Satria 5 juta. Dohot sahalak yanakon. Nomor register 1127. Pidasian Gereja KBP Kutajaya, Resort Kutajaya, Distrik 21 Banten. Alamat Omaha Flats, Jalan Friends, nomor 10, Kelurahan Curug, Sangereng, Kecamatan Kelapa II, masuk Wik Betani. Napatuluhon, ruas napidda. Mamuka sadarion minggu 15 Januari 2020, keluarga Aldo Alberto Situmorang, ruas na terdaftar di nomor register 242 Wik Sion, dang betak surat gabe ruas ni HKB Serpong. Alana nunga pidda nasida tu HKBP Manyar Resort Surabaya Timur, Distrik 10 Pitu, Indonesia bagian timur. Rianti Lubat Tubing, ruas terdaftar di nomor register 1117 Wiksion, dang betak surat gabes ruas ni HKBP Serpong. Alana nunga pidda nasida tu HKBP Bogor, Resort Bogor Distrik 28 Deboskap. Tatangyakon ma asagabe ruas na burju jala nomor perbue nasida di Huria Naib Baru. Napapaton.
tik-tik perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbugasun ma. David Perdana Maharaja. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Yanak ni amang situa Jasmine Maharaja Nahinan. Inang Sirdauli Manik. Alamat Kampung Buaran Gardu RT 002 Kelurahan Buaran, Kecamatan Serpong Kota, Tangerang Selatan, Wiksion. Dohot Luciana Hutauruk, Ruas ni GBI Barcelona BSD, Buru ni Amang Radot, Perbuktian Hutauruk Nahinan, Inang Polma Saida Silitonga. Alamat Kampung Sejater RT 001 003 Kelurahan Rawa Mekarjaya, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan. Pasu-pasu perbagasun dipatupa di hari Sabtu 4 Februari 2020 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Kalimahon Permingguan Sekolah Minggu. Mamuka Minggu 22 Januari 2020 di Patupa Mamuse Permingguan Sekolah Minggu tusude horong. Ima horong prateka, horong na mekmet, horong dohot horang na balga. Asa sudema akan na tua-tua mabuan dalam maka ringgatson yanakon sekolah minggu parsidohot diaka permingguani. Napaunopon permingguan di gereja. Kobar tunaung taboto di hari Jumat 30 Desember 2022 nunga ditutupon pamartata dan adong be pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di negara tahun. Tapuji matuhatta pamartata pe nunga patupa dalam nauli naringgan menghadapi pandemion obartusi. Perjulu permingguan di gereja opat tali ima permingguan perjolo pukul 6 WIB Marhata Indonesia. Permingguan peduahon pukul 8 WIB Marhata Indonesia. Permingguan petuluhon pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Permingguan papaton pukul 10.07 Marhata Indonesia. Permingguan sekolah minggu Ganup Horong pukul 8 WIB. Permingguan remaja pukul 10.20 WIB. Napaduahon prosedur dohot syarat namar minggu. Nama dohoti permingguan ima ruas ni huria naung divaksin 2 kali. Jala boy patudu bukti naung divaksin molo dia perluhon. Hudulan di sada bangku nagajang nunga be boy opat halak per minggu. Dan adong be nomor di hudulan. Tongon naung disusoi pamaretata asa tong memakai masker jala madalaton protokol kesehatan di harameon. Saliling acara permingguan dohot di humaliang gereja. Pinangido ma asa hot ruas ni huriatta padalan protokol kesehatan jala unang membuka masker saliling acara merminggu manang kebaktian dohot ditiki di lingkungan gereja. Patuluhon pinangido ma asa sude perminggu uduk jalarade madalaton arahan ni petugas na adong. Jala tadalaton ma aturan protokol kesehatan dohot denggan. Marusaha do huriatta asalam denggan pakubasion sude permingguan jala adong do evaluasi ganup tiki asalam denggan sian tiki tutiki. Tiktik pepituhon pendaftaran ruas pos pelayanan Bintaro. Tatangyakon jala tahasiol hondo pos pelayanan Bintaro boy
marhebang jala magodang di administrasi dot hari tahun lau mangula pakubasion mamuji dohot pasangapon tuhatta. Kobartusi nungga di perluhon mamuha paulidata doho database ruas nature jala baje. Asatong ma tagohi pangiduan ni aturan dan peraturan HKBP naikon adongdo daftar ruas asaboy paujak pos pelayanan. Kobartusi uluan dohot perhalado HKBP Serpong nunga manotopon lau mabuka pendaftaran ruas pos permingguan Bintaro. Prosedur pendaftaran na dipakai serupa dohot prosedur pendaftaran jemaat baru HKBP Serpong. Arop do rohani perhalado asa sude akka ruas namar minggu di pos pelayanan Bintaro pasuraton dirina asalam tumajuna jalan tu hebangna pakubasion. Gereja tape manosoi asara mahita babuahon naung adong pos pelayanan Bintaro usude keluarga dot alialeta namaringanan dalam mardomisili di Bintaro dohot humaliangna. Jala asaria nasida udur lau pasurato diri gabe ruas ni pos pelayanan Bintaro. Tongonima seorang tikting di mingguta sederion. Tik-tik perhepengon boy mata jaha di laporan perhepengon nang dusagion tuhita marite wa grup di Ganup Week. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata Jehovah na di badua gijang ito palangi dohot tano Namar mulia jalana sangap nautadahami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Disodo kami ruas ni huriam lau pasahaton puji-pujian dot hamuliotin rohanami tuada pemuda badiai ale Tuhan di batana basa. Ala dirajumi dohot diokuon rohanami do Ude dengan dibasam, dohot asini roham, nais nasai toktong memasu-masu kami, ganu mersada-sada di panggulun nami. Di leon horo tu kami pasu-pasu pertodion, dohot pasu-pasu perdagingo di bagasan hai pason kami satu tikion. Ima di paradi asir hamdo sude nariko di ngulu nami. Ale Tuhan di bata, boy pihami sahatu tikyon madaling ngulu nami, dan alani gugu nami, tungholan asin ruham sambing doi, atong mauli atema di pasa roa nami. Opi Tuhan di bata Jehovah dinalahu madaling ngulu nami, tuari na mangihut, tong matutanganmu pasat kami diri nami, pasat kami keluarga nami, dongani jelas ajari mahami, gohi mahami dohoto dim nabadiai, asa boy hami madalani ngulu nami, hobar tulomoni roham, hobar tuhatam, hobar tupatikmu, asa badia dohot patun ngulu nami. Ale Tuhan di bata peringgan bahasa, saunari pasatun nami matang yang nami. Mulai sadarion Tuhan, ima amang keluarga Cornelius Perdede, dohot inang primaris, urus 5 juta, nunga gabe ruas ni huriam di Serpongon. Pasu-pasu ma keluarga on gabe ruas na mangulu di Partodion. Gabe ruas na aktif di huriam, lau madohoti aka kegiatan pertangyangan do permingguan, dohot kegiatan akana asing, asalam tang haporsyaun nasida, rap bot tami. Tongonima ali Tuhan ibata,
rencana anak ni Huriam naneng majalo pasu-pasu perbagason. David Maharaja, do naneng Oroanna, Luciana hutauruk. Pasu-pasu marencana sidai, asa boy mardela do denggan. Pada umakka halangan dot akka abat-abat. Jalalihon ma hai pason tu calon pengantin do tu kedua keluarga pihak. Marsanga maguarmu Tuhan rencanaon. Tuhan sonari pe pasatun nami do Tuhan yang akun nami. Pasu-pasu masudiakan akun nami na marsekolah. Na kuliah. Do takkan aku gerejo. Akan aku sekolah Tuhan tu lampis terna. Jalabui tama do denggan. Na gerejo lam tu majuna karena sida. Ngularong dope Tuhan anak ni Huriam asa dapat gerejo. Pada tu mata sida Tuhan asa boy berkarir. Yan pasu-pasu sian asin roham. Tuhan tong nomor tangnya kami tuakan na tutua nami. Na tutua nami na di bona pasugit. Do dia persariahan, tanah persariahan Tuhan. Mula ati maadus dengan dibasam. Tunga di loko akagajang numur tu na tutua nami. Ope Tuhan. Na mangidom hami. Unang tang apto asinurham Tuhan unang alang asinurham tu nasida Tuhan digajang ngubur nasida leo mahi pason do taugon do lasniroha ina medala ninggul nasida di hari tuon nasida Tuhan. Tuhan pasu-pasu ma bangsa nami asalam tu majuna lam tu jahterana Tuhan pasu-pasu ma pimpinan ni hudlak ka na di pemerintahan nami Tuhan. Leon mahikmat hapistaran tu nasida lau memimpin negara niyon. Nang pe Tuhan godang aka prediksi na ubig hami na uzahami ima prediksi kama hamaolo na ekonomi di tahun 2020. Na bahin lomos rohanami. Alay Tuhan ibata na pos rohanami. Uhodo pason nami, naikon pas-pason mudo hami, pasu-pason mu kami di tahun 2020. Tuhan di bata Jehovah, wingot hami do kadungan nami ruas ni Huriam, imaritikyo na tongon di bagas persahiton, na dirawat di bagas doh na dirawat di rumah sakit. Talihon mapakirion na mangulu. Unang luas na sida putus asa Tuhan. Alani persahiton. Alani penderitaan. Tuhan di bata Jehovah. Leon mahamalumon. Ahipason dohot gogo. Te pasu-pasu maka. Ubat dohot tim medis. Dohot keluarga na merawat. Tuhan di bata. Tokinay begyon nami mahatam na badiyay. Ima nanang pasahaton ni naposom amang pendeta kalpin upusunggu. Tai persahalay manaposomon. Guhi doto di perbadia. Asa boy di pasahat hatami. Obar tulomon roham. Suang songoni mahami ruas na naing mabigih. Atam na badiyay. Bahin ma rohanami songot tanu nanapu. Asa boy hujalo hami hatami. Dala mangulu dohot marpabuye dinggulu nami. Omma Tuhan di bata tangyang nami. Molo tung nahurang malo pe hami martangyang ali Tuhan di bata. Pasikop dala uloy ma tangyang namion. Mangasakon guara nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangyak kami Tuhan. Amin. Arede mahita sian buku ede nomor
810 ayat 1 dohot ayat 2. Damen debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti akka ate-ate, doho pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Kadamang do day nang nahinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Hatan di bata tu hita di bagasat ikyon. Ima dienet siyan kitab panurirang Yesaya. Ima pasal 40 mamukamaisian ayat sada mengunjungi ayat pitu. Panurirang Yesaya pidu 40 ayat sada sahat tu ayat pitu jauh tu hita kamakenang tapayu iu madibagasan rohat tabi. Naposo ni Jehovah bangkit gabe si palua bangsona. Jala panondang tu aka perbego. Tangihon maau, hamu ale aka pulo. Jala patinggil mapinggolmu hamu ale aka bangso dinadau. Jehovah do manjowau sian bortia dope. Sian butuhan idainang. Nunga ditaringoti goarhu. Jala dibayan pamangaku songon podang natajom. Di odingi doau marhite sian pangalinggomon ni tanganna. Jala dibayan au gabe subia nani ugam. Ditabunihor doau di bagasan siorna. Jala nina do mandokau naposok kudoho. Ale Israel marhite siakko doau marmulia. Ale anggoau nina rohak kudo dang marguna na ngalutoni diau. Magopo sabing do gogoku. Hupa sudah. Hape Jehovah patikos-tikos uhum tuau. Jala upakku di lambung ni debatakku do. Yanuaing hata ni Jehovah na jumadihon hausian bertiad dope bahe na posona. Asa au paulakon Jakob tu ibana dohot papungun Israel. Jadi marmulia mau di ida Jehovah. Jala debatakku gabe hagugokku. Jala nina do hamemeto doi anggo tungholan na posokku do patidang akka margani si Jakob. Dohot manogihon mulak akka pasi-pasi sen Israel. Nunga huleo ko huhut bahen panondang di akka perbegu. Gabi parhitian ni hatuakuho ro di ujung ni tanoon. Songrondo hata ni Jehovah si palua Israel. Na badiana tu ibana na hinabiason ni rohani halak. Tu bangso hagian. Tu naposo ni akka pangarajay. Ikon idaw ni akka raja doho jala hehe. Jala marsomba akka pangarajay ala ni Jehovah na bonar. Dohot ala ni nabadia ni Israel. Na mamilito songonima sahatna. Oras madit saluna.
Akadamang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, kita dipilih dan memilih. Kita dipilih, bukan memilih. Akadamang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus berbicara tentang kata dipilih dan memilih itu sangat berbeda. Itu mempunyai makna yang sangat berbeda. Tidak sama. Kalau dikatakan yang namanya memilih, itu adalah berangkat dari diri kita. Kita yang menentukan pilihannya. Suka hati kita apa yang mau kita pilih. Siapa yang kita mau pilih, apa yang kita pilih. Artinya kamakenang berangkat sian hadiriot tado. Berbicara tentang konteks kata memilih. Tapi kalau sudah berbicara tentang konteks kata dipilih amanginang, itu berarti bukan kita yang memilih. Bukan berangkat dari kita, tapi dari orang lain atau dari siapapun itu. Itu yang menentukan pilihannya. Baik kepada orang, mau kepada suatu barang atau apapun itu amanginang. Artinya sekali lagi, itu berangkat dari orang lain atau siapapun itu. Bukan dari diri kita. Dan pada umumnya agama yang berbicara tentang pilihan, tentu semua orang pasti memilih yang terbaik agama kenang. Pasti deh. Pasti do dipilih naung dumenggan yang terbaik dari yang terbaik. Misal agama kenang, aduan. Walau adong pasang aku ama kenang, u pasti hodi pilihan na terbaik. Dan ya kama kenang pasti di wakamang majo amang dipilih tamu akaina gabi pardijabu na terbaik dia kamang kenang pasti deh pado nakarong malu si ragu do na ragu do hita na terbaik do ke songon di bawah tekanan do bereng. Pasti do, manang apa yang kamakena ikon boy do hita mandok, molo hita do di leon pilihan, menentukan pilihan, ikon do honot do, yang terbaik, pasti itu yang terbaik. Sonari akaina, akamang, amang dipilih tamu pardi hutamuna. Nah terbaik dia kamang kenang? Iya, terbaik ake. Iya, ikon mandok sanggup do hita mandok akamang kenang. Terbaik. Songoni sebaliknya akamang kenang. Jala ido pada umumnya, itu pada umumnya berbicara tentang memilih, pasti do na terbaik na dipilih. Enggak asal-asalan namanginang, tidak asal-asalan, tidak sembarangan. Karena itu amanginang tidak ada lagi kata salah memilih. Karena berbicara tentang konteks kalau memilih amanginang seandainya ya ada satu instansi membuka satu pendaftaran seleksi, misalnya, maaf, ku katakan lalu menginang instansi kepolisian lah. Tentu ketika dipilih orang-orang dipilih tentu diseleksi yang menginang. Kalau bagus cara penyeleksiannya pasti murni itu yang terbaik. Kalau bagus sama menginang ya, pasti itu terbaik. Jala ikon taboto rakama kenang. Berbicara tentang pilihan pasti ada tujuannya. Pasti ada tujuannya dan ada apa maksud kenapa dipilih. Apa tugasnya? Molo sada polri amanginang, polisi nanunga masuk polisi, dipilih ibana, tugasnya adalah untuk menjadi keamanan negara ya. Begitu juga hampir sama dengan tentara. Begitu juga amanginang. Seandainya ama memilih ina, ada tugas amanginang, ada tujuannya. Ada dokon bibel tak kamang kenang. Molo ama bawa memilih boru-boru. Ada tujuan nagabi inata, ada tujuan nak kamang kenang. Pasti ada tujuan na. Menjadi penolong. Dan ya kamang kenang. Iya menjadi begitu juga sebaliknya. Seorang istri memilih suaminya, pasti dia suami mempunyai tugas dan tanggung jawabnya. Artinya kamang kenang ada tugas tanggung jawab. Dipilih bukan hanya sebatas dipilih, dipilih pasti yang terbaik, tapi ada tujuannya.
akamanga kainang naboi taida di bagasa tikyon. Di minggu paduahon dung Epipanias. Dipilih. Isi mayat kamanga kainang dipilih do si Jesaya. Bahkan di dokdo kamanga kainang dikatakan bahwasanya sejak dia di kandungan ibunya sudah dipilih. Mana nggak sih Indonesia dipanggil sarupa dia kamanga kainang. Dipilih, bahkan diunga ditanda debatado, isinya dipilih ibana. Ditanda, dikenal Tuhan yang dipilih dia. Bahkan dari kandungan ibunya. Yesaya menginang. Mau berbicara tentang ditanda akamang dikenal Tuhan si Yesaya, itu tanda keluar biasaan Allah. Artinya Tuhan memilih dia bukan sembarangan, bukan asal-asalan. Sudah dikenal sejak di dalam kandungan. Nah terbaik doya kama kenang. Artinya Allah diulahon si Jesaya do ahana gabe tugas tanggung jawab na adong do akama kenang dipilih debatado ibana dipilih Tuhan dia si Jesaya dia mempunyai tugas tanggung jawab dan itu tidak salah Tuhan memilih Amanginang memilih si Jesaya. Tugas tanggung jawabnya apa Amanginang? Laho mangalehon penghiburan. Memberikan penghiburan, memberikan semangat, memberikan yang namanya kata keselamatan kepada bangsa Israel. Yang disampaikan oleh Allah, dialah perantaranya Manginang. Karena berbicara tentang konteks nats ini Manginang, berbicara tentang Yesaya. Yesaya dari pasal 40 sampai 50. Itu berbicara konteks pada saat itu, sekali lagi mungkin kita tahu Manginang ya. Tapi saya ulangi lagi, kembali lagi ulangi. Berbicara konteks bangsa Israel berada di tanah pembuangan Babel. Tentu kita tahu Manginang kenapa bangsa Israel dibuang ke tanah Babel. Tahu kita Manginang. Ala dosa nasida do di uhum debatado nasida gabe dibuang nasida tu bangsa Babel, pembuangan tanah Babel. Karena dosa mereka Manginang. Tapi sekali lagi Manginang, apakah Tuhan tidak ada ketika mereka berada di bawah penindasan, di bawah dalam kekerasan? Apakah Tuhan tidak ada kepada mereka? Apakah Tuhan masih memperhatikan mereka? Maka gabi suku-suku nasida kamakan bangsa Israel. Tuhan, apakah kami layak menerima perhatianmu ketika kami sudah terbuang di tanah pembuangan? Layak doa Manginang. Ido makana dipilih si Yesaya, itu makanya dipilih si Yesaya. Ido makana akama kenang molo tabegenakin ahalapatan minggu Epipanias. Ido kondonakin hapapatan debata penampakan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Ada Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan di tengah-tengah kekerasan, di tengah-tengah masalah, Tuhan ada. Tuhan ada di tengah-tengah kehidupan, di tengah-tengah pergumulan kita Manginang. Ido makana akamanga kenang salinai. Ijo si Yesaya lahu mangalehon penghiburan, memberikan kekuatan, menyampaikan bahwasanya kita akan mendapatkan yang namanya keselamatan itu. Kita akan bersuka cita. Kita akan berbahagia. Hukuman ini hanya untuk sementara. Karena untuk mengingatkan kesalahan kita. Tapi ingatlah bahwasanya kita akan dibebaskan Tuhan. Jala Amanginang, takas dui. Itu kalau kita berbicara tentang Trito Yesaya, setelah pasal 50, Tuhan tampakkan bahwasanya dia ada di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel. Melalui apa Amanginang? Bangsa Israel kembali bebas. Bebas dari tanah pembuangan. Dipakai Tuhannya Amanginang, Raja Persia, Lahu Paluo Nasida. 5 Raja Kores. Itulah hapa patar debata. Jala ngolidokon akama kenang mamboan hati uron do nasida. Membawa terang. Kata terang itu membawa sukacita. Di dalam pergumulan dia dapat menyelesaikan permasalahan Amanginang. Ido tugas ni si Yesaya. Jala kama kenang berbicara tentang turpukope. Berbicara tentang hapa patar debata, penampakan Allah bukan hanya konteks kepada bangsa Israel.
Itu kalau kita lihat amanginang di ayat 6. Hidok kodo di siak kamakenang. Tugas kau Yesaya kecil sekali kalau hanya sebatas untuk menegakkan atau mengembalikan kembali bangsa Yakob, katanya amanginang ya. Di situ bangsa Yakob, orang Israel. Hupake doho, hupili doho. Lau gabe hati uron. Tu ujung ni portibion. Sampai ke ujung bumi. Memberikan pemberitaan firman Tuhan. Sukacita dari Tuhan. Sampai ke ujung bumi. Artinya amanginang, penampakan Allah bukan sebatas hanya kepada bangsa Israel. Alai saha doa kama kenang tuhita. Dan itu terbukti amanginang, penampakan Allah itu melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Sekian 100 tahun kemudian amanginang ya. 100 tahun kemudian, 100 tahun kira-kira sebegitu teman. Itu terlihat penampakan Allah melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Tarida doa kama kenang, hapa patan debata di tonga-tonga parmuluta, nama ngaleon, haluon, dihita manusia. Na membuat amanginang nasida hati yuron. Debata membuat hati yor marhite, si Yesaya nang songoni, janjina marhite Tuhan Yesus Kristus. Artinya amanginang keselamatan yang dimaksud di situ adalah memberikan yang namanya solusi di tengah-tengah pergumulan. Memberikan yang namanya penghiburan di tengah-tengah duka cita. Memberikan yang namanya kebahagiaan di tengah-tengah kesedihan. Di situ hadir yang namanya makna daripada keselamatan ini. Akadamang dok dia inang nahina golongan di bagasan Kristus Yesus. Ahadon yang dohono turpuko tuhita. Firman ini mau mengatakan kita pada hari ini amanginang. Mengingatkan kita, menyadarkan kita bahwasanya akama kenang halak na dipilih dohita. Dang sonari hita dipilih akama kenang. Sian bortian ni dainang nunga dipilih kita. Amanginang molotung pe Kriste kita ikon tengok do, bukan karena kita memilih amanginang. Bukan karena kita memilih, tapi Tuhan memilih kita. Ikonido nata ingot. Kita adalah orang yang dipilih Tuhan. Jala ikon taboto do kamangi kenang, ikon tarojumi do, na dipilih debata, ikon betul-betul taku yang menginang, na terbaik di. Gak pernah Tuhan salah menginang. Molotung pesalah laka kita do na salah. Kita do na so menyadari bahwa sana halak ni dipilih debata kita, sian bortian. Artinya kita harus menyadari yang menginang. Kita adalah orang yang dipilih Allah sejak kandungan. Jadi sotung doko kamu akamang kenang. Amang, hola padita dona dipilih akamang kenang. Sotung di doko kamu songoni. Hola padita dona padita na dipilih. Daung. Berbicara tentang pilihan amanginang au ngajuju hudokon. Adong do dua konteks. Memang tutudu adong do goarna akamang kenang na dipilih secara khusus. Manang pilihan panggilan secara khusus. Amaya kamakan panggilan secara khusus. Panggilan secara khusus ima namar hobas di tonga-tonga huria. Namar tohonan akamakenang yang mempunyai tohonan. Ima padita, ima guru huria mulia KBP adong do tohonan. Ima guru padita, guru huria, diakones, bibel pro, situa evangelis. Ido molo berbicara tentang konteks panggilan mana pilihan yang namanya khusus. Alai adong do akamakenang paduahon. Pilihan general. Dipanggil jala dipilih dohamu akamang kenang. Gabi laho pasangapon guarna mariti hamu. Gabi pasangap maguarna akamang kenang. Ima molo berbicara tentang pilihan general. Panggilan umum. Yaitu dikhususkan kepada jemaat Tuhan. Jadi sotung hita akamang kenang tapi kiri. Kami bukan orang terpanggil. Tidak. Molotung pihak kamang kenang Kriste kamu na di jauh do kamu. Di jauh debata do kamu. Gabi na posona. Da kamang kenang berbicara tentang hamba. Molo bahasa Indonesia nakin akamang kenang. Ini adalah hamba. Ya. Si Yesaya hamba. Hamba sekali lagi yang mengenang. Bukan melekat hanya kepada diri kami. Kita semua hamba. Alania kamang kenang. Hamba na songon dia do. Na ditugas son debata di tonga-tonga pengulota. Molo si Yesaya takas dua kamang kenang.
laho mambuan hati urodo. Kita peka makinang lao mambuan hati urodo di tonga-tonga parnguluta songo tanda hapa patar ni debata sian hadiriota. Seperti tanda kita menunjukkan bahwasanya Tuhan itu ada di tengah-tengah kehidupan kita melalui kita manginang. Artinya ikon tapatudu hodo amanginang dalam keselamatan kepada orang-orang yang berduka. Ikon mampu doh hita manginang gabe sukacita kepada orang yang sedang berduka. Memberikan sukacita kepada orang berduka, kepada orang bersedih, kepada orang yang menderita. Ido dalam haluau. Ikon ido natarajumi di tonga-tonga parngulota. Alda kuboto akamang kenang. Kita sipata lupa do. Dan menyadari kita tidak menyadari bahwa kita adalah orang yang dipanggil. Makanya gabe boy dohor nakamang kenang bukan pilihan terbaik lagi. Kita membuat tidak terbaik. Padahal Tuhan melihat kita semuanya adalah baik. Alih kita doang bayna kamang kenang kita tidak menjadi baik. Alania kamang kenang marhiti turpugon di jodoh kita dipanggil untuk sadar, untuk merenung dan untuk bukan hanya sebatas merenung saja mengenang, tapi mau menyadari dan berbuat menunjukkan yang namanya penampakan Allah melalui diri kita. Supaya apa menginang? Kalau dikatakan konteks ayat 7, molotaida di siak kamang kenang dipilih si Jesaya, dipilih debata si Jesaya, asamar sangat do goarn debata. Ido molot ide dari itu kita pihak kamakenang ijo dipakai debata asamar sangap do guarna. Amin. Tapasada morat tamartang kita. Mau lihat male Tuhan di pasar ronami. Didenggan di basam asin roham natakas hupakil kami le Tuhan. Takas doi marhiti hatam nanaung marsaringar di tonga-tonga parminggon nami. Napaingoto kami. Bahwasan al Tuhan kami hala na dipilit do hodo mamilit tamile Tuhan gabi hala na porsia dak kami memilit alania mang nabasa basam-basam na luar biasa di tonga-tonga parngul nami alania le Tuhan ajari mahami asa boy pakyo mo le Tuhan gabi pasangapon guarmu na bade imali Tuhan takasubay kami huulok kami songon tugas nami asa hulok kami Tuhan akan adenggan akan nauli na boy memberikan sukacita di tonga-tonga akadongan nami na di bagasan sukacita manang di bagasan pergumulan boy hami gabe solusi na dinggan Tuhan di tonga-tonga akadongan nami na menghadapi akan masalah atau ngali Tuhan ajari hami pakai hami tondimi mali Tuhan na mempergugoi hami marmudu-mudu hami asa margugo hami mangulahon hatam di tonga-tonga parngulon nami. Ano kami mulak ali Tuhan sian bagas joro mandapoton bagas nami dongani ha pataro hami asa boy hami saat di bagas nami di bagasan hai pasod doho lasni roha. Atong ali Tuhan marsanga maho marhiti hami saluhna secara terlumobi marhiti ruas ni horiam. Mauliate ma di pasa orang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangnya kami tuh. Amin. Taudu tima musia kama kenang marede hita si buku ende nomor 670 ayat sada dohok na mangihut uhuk papung pilihan. Smile.
sondang mi Thomas mabarita na uli manumay darorami Thomas mabarita na uli manumay darorami. Tatangnya ko mapiliat Tuhan debata martangi kita. Ale debata ama namin na banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tami masya na nilehon mitu kami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelanon. Pati bulhon harajang mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami. Godang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajam say sau malomon roham di banutong onson di banwa gijang lehom matuhami sadara holi siapari se sama dosa nami songom panesa nami di dosa indungan nomor dosa tuhami una kami to giotu pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagas adami jalo hamu ma siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohanami daho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim amin.